йыйылған спортсмендар биатлонға йыйылған. Это ошо биатлон ярышын асыҡ тип иғлан итәм. Имен аман ғына һеҙгә бөтәгеҙгә лә бына яҡынлашып килгән 20 февраль менән тәүҙә ҡотлап китәйем. Именлек, һаулыҡ, ғаилә бәхете. Шунан ярыштар хәҙер беҙҙең башланып китә. Бына ошо яҡтан беҙҙең чемпионерыбыҙ. Кем әле ул? Яҡын Баһир. Яҙып барыусыбыҙ Болот ағай. Әле килеп етеүселәр беҙҙең юҡ. Имен аман ошо ярышты үткәреү үткәреп ебәрһәк, эй, молодец булабыҙ. Хәҙер бөтәбеҙ ҙә тегендә барабыҙ инде стартҡа. Погнал, Гусяпколов, давай! Давай, давай, давай! Шуы китмәй анда, конковый, һыймай. Томика oradan tam gayret tamam. Еще, еще. Ha? Еще теймени. E, еще mi? Yet yet. Ой. Давай, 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 давай. Hayda. Hayda hop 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 hop. Hayda hayda. Hayda Gabit. Ҡабаланма. Ya малайҙар итегеҙ юлдарында тормағыҙ. Ул хәҙер бер йыл өсәүендә тигеҙ әле китә ыңғай ғына. Ай, молодец, бара, бара. Шәп. Ну. Ух ты. Ай, молодец, бара. Ну. Давай, Габит. Ҡабаланма яна, ҡабаланма. Молодец, бара. Эйе. Вот молодец. Хоп, хоп. Давай, Илгиз. Давай, давай. Эй, теймәһен йәме. Тигеҙ, тигеҙ. Әйҙә, беҙҙекеләр, моносиптар. Әйҙә, әйҙә, төҙ генә. Тигеҙ, хотя бы. Хәле бөткән, ул ҡысҡырып хәлем эсеп бөтөрҙөгөҙ. Давай, Илгиз, давай. Илгиз ҡабаланмай ғына. Яйлап ҡына. Яйлап ҡына торһон. Атылды теймәнеме ул? Төймәне. Икәү һалып О, беҙҙекеләр. Senin de tigir. Tamam da gana. Давай, Илгиз, ҡабаланма. Юҡмы ни? О! Молодцы. Тигеҙ, тигеҙ. Давай, Илгиз. О, молодцы. Все, бабай. Давай, Илтуған, ҡабаланмай ғына. Мин төшөрөп торам. Спокойно ғына. Ого, молодцы. Тейҙеме? Эйе. Молодец. Молодец. Тейҙе. Тейҙе, тейҙе. Бөктә, бөктә түгелме? Нәтеп, нәтеп бөктә. Тыныңды, тыныңды, успокой. Ой, ятты. Ярам алтыра. Hani Ana 200 fotoğrafını neyim ben? Stopper. Атҡанда ҡабаланма. Молодец. Ya yayla ver hem de. Yayla pa ver hem de. Яйлап ҡына йөрөй. Китегеҙ, китегеҙ. Әйҙә, Әхмәт ағай. Вот молодец. Китегеҙ, кит. Анан хәҙер шунан китә бит, малайҙар. Кит, Арсен. Ҡасығыҙ, йәме юлда. Яйлап. Саҡ ҡына аҫтараҡ. Ишан өсөштө что алды. Молодец. Тейҙе, все. Куя тейҙе. Камил, саҡ ҡына, саҡ ҡына ситкә кит әле. Икенсе урын. Давай. Давай, давай, давай. Давай, мин артынан йүгерәм. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ир егеттәрҙең. Һәйбәт булды бу. Шәп булды, шәп. Во. Һәр саҡ шулай дәртле булып ҡалһындар. Ярышта килеп ҡатнашып торһондар. Шәп булды мына. Рәхмәт. Һәм дә ғүмер баҡый физкультурник булараҡ һеҙ бөгөнгө ярышлар тураһында ниҙәр әйтеп китерһегеҙ? Бөгөн матур, күңелле үтте. Бөтәһен өсөн дә ҡыуанам. Бөтә лә сос, тәүәккәл, көслө йөрөнөләр егеттәр, молодцы. Шулай, сәләмәт тәндә, нимә тиҙәр? Сәләмәт рух. Сәләмәт рух тиге. Эйе, рәхмәт һеҙгә лә. Спорт ул һаулыҡ тиҙәр. До конца тороғоҙ. Был байрам, конечно, теге ҡатын-ҡыҙҙарҙыҡынан әҙерәк командалар ала, бик оҡшаны беҙгә. Маған үҙегеҙгә лә оҡшағандыр. Үҙебеҙ эш, былай кеше менән ярышһаң, вообще хәл дә ҡалмай, бик ҡыйын хәл инде. Белгән баһаҡ, бер генә курсҡа өлгөргән идек. Ҡатнашҡанығыҙға барығыҙға рәхмәт. Ҡуяндарҙың бына килмәүе әҙерәк жалкыраҡ. Кәйефте ҡырҙы, тим. Эйе, килһә ише ҙә ҡыҙыраҡ. Бөгөнгө ярышта был шәхси беренселектә өсөнсө урын алыу менән Иҫке Монасып ауыл советы совет рәхмәтте бүләкләй. Миҙалын апа. Төшөрөп тора. Ҡасана бар. Не переживай, төшөрөп тора. Не беспокойся, я. Не переживай. Грамота бир. Грамота бир. Грамота. Беренсе урында кем алған теге? Туған, йәш кеше. Туған. Молодец. Яра молодой бит ул. Йәш кеше. Молодец, ҡайныш, бирешмә бер ҡайҙа ла. Ҡайын тием, ҡана ҡайын. Йылда атышығыҙ. Йәштәргә Бөгөн икенсе төр буйынса эстафета ине биатлон һәм бында Яңы Насип ауыл командаһы бүләкләнә. Икенсе, икенсе. Капитан команды. Капитан була. Кем капитан була? Команданы тарап тарап тора. Алып ҡуйҙар. Әле пока тотоп, әле иптәшегеҙгә тотторығыҙ. Командадағы. Үҙҙәрен бик һәйбәт спортсылар итеп күрһәтеп, Молодец, эй. Быяҡта, быяҡта, быяҡта. Иҫке Насип ауылы командаһы беренсе урын алды. Кем капитан команда? Капитандар Ай, бында хәҙер ни? Нисә булды әле? Кем әле унда? Бөгөнгө ниҙә ярышта шул хәтлем итеп йүгереп йөрөп, һеҙгә нисек оҡшаны? Бик һәйбәт оҡшаны. Йыл да үткәреп торор кәрәк бында ярыштарҙы. Әйҙәгеҙ, сәй эсергә. Ошондай ярыштар мына минең өсөн бик ныҡ ни булды инде. Хәтер хәтергә ҡалырлыҡ итеп үткәрҙек инде. Мына Хәбиргә рәхмәт, һеҙгә рәхмәт барығыҙға ла, мына Булат ағайға, спонсорҙарға рәхмәт. Ҡатын-ҡыҙҙарға. Ҡатын-ҡыҙҙарға рәхмәт. Эй, барыһына ла рәхмәт. Ҡатнашыусыларға рәхмәт. Ҡатнашып торайыҡ. Барыһына ла һаулыҡ теләйем. Эй, рәхмәт. Интервью. Айҙарға ҡушылам. Булат Басырович. Йүгереп йөрөнөгөҙ бит инде, йәгеҙ, ниндәй тәьҫораттар ҡалдырҙы егеттәрҙең ярышы бөгөнгө, ғөмүмән бөгөнгө ярыш? Иң һирәк тәьҫораттар ҡалдырҙы. Ниндәй теләктәрегеҙ бар? Ҡатнашыусылар күбәйһен. Нәби ауылы егеттәре, ҡыҙҙары ярышҡа ҡатнашты. Икенсе йыл тағы ла күберәк булып, тағы ла күңеллерәк, тағы ла һәйбәт итеп үткәргән Аллаһы Тәғәлә насип итһен. Так, Ихсан. Шунан бөгөнгө ярышта ниндәй тәьҫораттар? Бик яҡшы. Ошолай ярышып йәшәйек, Алла бирһә. Эйе. Һаулыҡ, именлек булһын. Рәхмәт. Донъялар имен торһон. Рәхмәт. Ғәбит, шәй әйтеп ебәрегеҙ әле, бөгөн ниндәй ощущениелар булды һеҙҙә? Бик һәйбәт ощущение. Әйтер инем, халыҡ шулай әүҙем ҡатнашһын, шулай. Шул берҙәм булайыҡ, бөтә ауыл менән, ҡуяндар килмәһен, шуныһы ни хөртөрәк. Шуны ғына инде әйтер инем. Рәхмәт, Зөлфәр ағай. Үҙегеҙ ярышҡас нисек теге көндө ҡатын-ҡыҙҙар өсөн бик ныҡ болеть иттегеҙ. Һәйбәт. Шулай ярыштар үтеп торһон, беҙ ҡатнашып торайыҡ. Рәхмәт, молодцы, Илтуған. Ошо грамоталар һиндән. Эй. Без слов. Һәйбәт, Аллаға шөкөр. Ярар, егеттәр, молодцы. Беҙҙең Муллағолов үҙегеҙ. Самый главный. Саңғы ярышы матур үтеп китте. Бөтәбеҙ ҙә ихлас ҡатнаштыҡ. Байрам, байрам һәйбәт үтте, күңелле булды. Ҡатнашыусыларға бөтәһенә лә рәхмәт. Киләсәктә лә шулай ярышып торайыҡ. Именно саңғы ярышына түгел. Шахмат, шашки, волейбол ярыштары үтеп торһон шулай. Алла бирһә. Рәхмәт. Һеҙҙең һымаҡ дәррәү егеттәр булғанда, бөтәһе лә буласаҡ, Алла бирсә. Бөгөнгө ярыш тураһындағы матур тәьҫоратларығыҙ ниндәйерәк? Теләктәр? Әлбиттә, бик ыңғай ғына тәьҫораттар ҡалдыра. Киләсәктә лә шулай осрашып торорбоҙ тип уйлайбыҙ. Башҡа төр ярыштар ҙа үтеп тора, шуға әле ҡалған ярыштарҙа ла шулай һәр ауыл ҡатнашып торор тип уйлайым. Рәхмәт. Ошондай ярыштарҙа һеҙҙең үҙегеҙҙең ойошторошоп һәм дә ҡатнашыуығыҙ тағын бер мәртәбә өҫтәй.